Hello everyone, hope kuri ase apni khan sob bhal ase. Welcome to Auto Naga. Aji la video te bi apni khan ke second hand bikes dikhai dibo. To notun stock aina ase. To video start nokura agete Toyota Fortuner ekta ase, etu bi bikabole ase. To first etu video dikhai dibo, etu piche te bike la stock to apni khan ke share kuri dibo. Phone number, address bi apni khan description te pai jabo, apni khan call kurina bike la inquiry kuribo pare. Aru moi ke bi support kurina video ke like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi. To gari to etu ase, Toyota Fortuner ase, 2014 model, four wheel drive. To UP number te ase, front apni khan sabo pare, white color te. To gari la condition to bhal dikhi ase. Kunba Fortuner bisari ase koile to apni khan visit kuribi. To apni khan key bi dikhai dibo, eneka pai jabo, central locking. To gari la engine to eneka ase. Etia ekbar start kurina apni khan ke gari engine la sound to hunai dibo. To apni khan sabo pare. Tyre la condition bi apni khan sabo pare. To thik thak hi ase, alloy wheels pai jabo. To side pa bi apni khan sabo pare. To moi etia interior dikhai dibo, etu la agete apni khan rear bi dikhai dibo. To gari la rear look to ena thakibo, wiper pai jabo. To 3 liter la ase, four wheel drive, UP number te. To seat apni khan sabo pare, piche te armrest bi pai jabo. Aro last row te bi duita seat ase, etu fold kuribo pare. To gari to etia sapha ase. Upor te AC vent pai jabo. To light bi dina ase, age te duita, major te bi ase, aro last row karne bi light dina ase. To etia moi apni khan ke front para aro dikhai dibo. To apni khan power window pai jabo. To yate bi Fortuner likhina ase. To seat to electric adjust kuribo pai jabo. To front seat apni khan sabo pare. Armrest pai jabo. Gari la rear seat. To roof bi modify kurina ase. To apni khan bhal para dikhina nithake, black color te banai dina ase. To gari la steering to ena thakibo. Steering mounted control apni khan pai jabo. To MID apni khan sabo pare. Etu gari around 69,661 kilometer berai na ase. To gari la condition to bhal dikhi ase. Dashboard apni khan sabo pare. Yate AC control apni khan pai jabo. Yate chutu display ekta dina ase. To touch screen to nohoi, hoile yate button dina ase, apni khan control kuribo pare. Yate time dikhai ase. AC vent front te charta apni khan pai jabo. Aro niche te apni khan rear cool, traction control, yate 12 volt la charging port. To etu khan option dina ase, USB la, aux la, etu khan sob option dina ase. Aro yate armrest ase. To olop deep ase, apni khan sabo pare. To yate sunglass rakhibole option dina ase, apni khan bhal para dikhina nithake. To gari la condition to bhal dikhi ase, apni khan visit kuribi, test drive kuribi, khushi paise koile apni khan gari to consider kuribo pare. To gorom to bishi hoi jaise, hoile bi apni khan karne video banai ase, to video ke like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi. To etu Fortuner 2014 model ase, four wheel drive. Around 69,000 plus kilometer berai na ase, moi apni khan ke dikhai dise. Aro gari la asking price 12,30,000. To price to negotiable ase, apni khan visit kuribi, test drive kuribi. Gari la papers, documents khan sob complete ase. RC apni khan pai jabo, smart card, aro insurance valid ase, NOC online pai jabo, aro UP number te ase. To etu ase gari la details. Apni khan interest ase koile phone number description te dina ase, apni khan call kuribi. Address bi likhi dina ase, hoile bi apni khan najane koile address to call kuribi, etu piche te apni khan visit kuribo pare. Etu ase Pulsar 180, 2012 model ase, full black color te. To Delhi number te ase, NOC apni khan pai jabo. To bike la condition to bhal dikhi ase, apni khan visit kuribi, test drive kuribi. Etu piche te bike to final kuribi. Around 60,000 plus kilometer berai na ase. Bike la asking price 37,000. Etu bi ase Pulsar 150, 2012 model, black color te. Delhi number te ase, NOC apni khan pai jabo. Apni khan visit kurina test drive kuri sabi. Full black color te ase. Around 40,000 plus kilometer berai na ase. Etu bike la bi asking price 37,000. To etu tinta to purana stock ase, apni khan call kurina bike la inquiry kuribo pare. Etu bike bi ase Pulsar 150, 2012 model, full black color te. To Delhi number te ase, NOC apni khan pai jabo. Around 60,000 plus kilometer berai na ase. To side pa bi apni khan sabo pare. To apni khan visit kuribi, test drive kuri sabi. Etu bike la bi asking price 37,000. To price khan sob negotiable ase, apni khan visit kuribi. 2011 model Pulsar 150, etu bi black color te. Delhi number te ase, NOC apni khan pai jabo. To side pa bi apni khan ke dikhai dibo. Around 70,000 plus kilometer berai na ase. Etu bike la asking price 35,000. To apni khan kunba Avenger bisari ase koile duita option ase. Etu ase Avenger 220 Street, Delhi number te ase, NOC apni khan pai jabo. 2017 model, around 30,000 plus kilometer berai na ase. To bike la condition to bhal hi dikhi ase, apni khan visit kuribi. Bike la asking price 50,000. Etu ase Avenger blue color te, 220 cc la ase etu bike bi, 2015 model. Delhi number te ase, NOC apni khan pai jabo. To apni khan video poila ba sai ase koile, Zan Motor te bisi bhag Delhi number la bike apni khan pabo. Around 50,000 plus kilometer berai na ase. Aru etu bike la asking price 45,000. Aru apni khan Bajaj V bisari ase koile, tinta option pai jabo. Ekta black and red color te, aru duita toh blue and white color te ase. Tinta bi 2017 model ase. Etu around 40,000 plus kilometer. Etu around 30,000 plus kilometer. Aru etu bi 40,000 plus kilometer berai na ase. To front pa bi apni khan ke dikhai dibo. Tinta bi Delhi number te ase. Apni khan visit kuribi, kuntu khushi paise etu apni khan kinibo pare. To moi apni khan ke bahar la dikhai di ase, to apni khan visit kurina test drive kuribi, bike la condition sabi, paper work sob complete sabi, etu piche te bike to final kuribi. Etu tinta bike la bi asking price 55,000. To price to negotiable ase, apni khan visit kuribi. Aru bike la tyre bi apni khan ke dikhai dibo. To tyre la condition to tinta la bi bhal hi dikhi ase. To yate la indicator nai, apni khan visit kura time te sabi. To condition to bhal dikhi ase bike tyre la bi. To apni khan visit kuribi. Avenger la option ase, Pulsar la option ase.